Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó 24 Breaking News Group-or murubbi ól? Acá gorí bála asó, mor báiyain. Añí binnalati online mazé no accílam, ekkán gat dóre aram nai buli re. Ehón zuhur nomazor baade ekkán online mazé aiccí né, sai de ere fitna baz ólor, e fitna hotá añí fúnila. Daktar sáb, ere hotá hoiyé de ki zano ni? Social media mazé añára onora aijja bout bosór, alhamdulillah, kissú na kissú tojroba óiye to, nizor koumor andazo kissú na kissú óiye de, endilla óibo, táibo konottu. Ere hás gorí e Rohingya koum kola de ere bútore hono bekkún Rohingya no. Yián mui hoómodde no, story hoódde. Buijjó né? Story hoódde, tarike hoódde. Ere bekkún Arkanor zomin Rohingya kola ere, ere social media mazé uzara diya. Ere bekkún hono Rohingya no. Buijjó né? Te ere Rohingya no de ítara Rohingya kola ere, ere hodún fitna gore. Añí yar age hoilam Arkanor zomin mazé, ere bekkún Rohingya kola de ere in inquiry goille no ni? Sek goille tin borat gorí, dui borat gorí zaiboi. In mui hoómodde no. Bormar story hoódde. Min Aung Hlaing e yián goríbo de yián tar kanunot to asé. Mogor kanunot to asé. Mui story bekkún sam bái, bana Rohingyar story no. Bana Rohingyar story no. Oinno oinno koumor story sam mui. Mui hono kiyótte fusar no gorom. Ini tara story ókkol, itara are ki goijjé sar de, itara ki lekí de, ki itara banai de story ne, na ki de, bad amai mazé asé de story itara kuka gorí lekí de ne, in abbar sam mui. Na ki itara killing keci goijjé de ne, in bekkún sam mui. Mogor inno sam, Bormar inno sam mui. Buijjó né? Pagangke hoóde, Pagangke story mui gura hin, Pagangke gorí story mui foijjóm. Mui sam hin. Aijjó de hin study gorom mui. Mogor de asé Uisalike hoóde, Uisalike zomana, Uisalike in story mui sam. Kela in loire, ere fusar asar gorí de asé fitna goron bála no. Kela nize baze, e zara elomdar manúic, itara uciyar, itara honodin maincótte fusar no gore. Hin tara story tuaiyore, story hinore fori sa de, tulo de, estu kissú tojroba ókkol gore de. Buijjó né? Te in loire asé, o social media mazé uzara dile bála no, betor no. Elomdar maincé honodin in loi uzara no dibo. Story loire. Story hodiba, hono duniyar super power, hono duniyar hero, hono duniyar de asé. Hé, zettór super power, super power óibo goi. Yiánore no mani no faribo, story hama mani za foribo. Buijjó né? Etolla sóiyi story re lila goron, mani, study goron beci zorurot. Ella hin ere social media ar kunta hotá loi no. Te ere hodún manúic asé de, hé, ebba happa ebba sai táibo. Ite hotá ite de nize no zane. Honóki zodi story hotá ekkán hoile mottor yián golot, ite golot hoi diya. Itara yián loi fásai bani sai. Kela 24 gonta itara cokkor ibar mazé. E fitna baz in. In hono Rohingya no. Dekiba age zaiyóre bekkún bare dud ka dud, pani ka pani ói zaibo goi. Iba ói, iyar muntu ói, iba ya. Bangladeci committee banai dino ni, dekiba, dekiba. Hozon Rohingya tora dekiba. Buijjó né? Añí banai hoidde no, in bekkún añí story sai hoidde. Tara ki plan goijjé Moge Bormaiye, ar Bangladece in añí sai ro hoidde. In beci lamba story, in hoile beci lamba howa foribo, buijjó né? Ere 12 lak na 13 lak hoddé na, gom 7 lak uddá Rohingya no dóribo. Hotá buijjó né? Ar bekkún yián ne yián me óibo de. Stateless. Buijjó né? Bangladeci no, Bangali no banaibo tarare. In refugee hoiyóre kiyamot aiyóre raki dibo de. In duniyar kanun uddá endilla. Hotá buijjó né? In zara lekáfora goijjé itara zane in. Hin loire itara eteraz no gore. Ei jahel ókkol ziniya, fitna goribolla ere de asé, hap gori iya nize kissú no zane. Hé? Híine de asé fitna goríbolla ite story hotá keda hoiye. Yián maze ite happai boite iya goríbolla, fitna goríbolla, buijjó né? Ite nize kissú no zane. Endilla kissú maincé de asé ere fitna gorer din. Hotá buijjó né? Tottú zodi zainte mone hoile, hé? Ar tui zodi beelom óile, anpor, anulla jahel óile, tottú iín babote fusar kela gora fore? Fusar kela goribi? Dehó zai, iín fitna goríbolla fusar gore de. Ítara tó bakaida guruf asé, ín loi fitna gore de. Buijjó né? Ar no zane de yián, uitar bos tó fusar loi bibo. Hotá na, bade fitna goríbolla, ítarar fitna gore de bos ókkol asé, guruf ókkol asé. Buijjó né? Yiánore de asé sendel ai ine, e tuwaiyore iín gore de, buijjó né? Te ere, iya, kutta zahot dilla, hono lama de rang kumur dilla. WhatsApp guruf maze, guruf de asé, hotá dibo, hotá loibo, ín loi ore de, ere asé, ítarar bos tó, ín loi hotá banai, video clip, audio clip, photo loi, ikká sodor bodor gorí, ere, iya, social media maze zari dibo. Ín ham óiye de. Buijjó né? Koumore bula baikká di, lekin bosor ekkán iya asé, ítarar bos zenun asé, ítarar ekkán moksod asé. Ei manúic ín, ín zine gora fitna, fitna baz ókkol, uttor din kissú no zine, tare te no zine, endilla kissú manúic átot loiyóre ítara, onti media kuli, media kuli, ere de asé, Facebook re, endilla YouTube channel de asé, YouTube, iya ókkol kuli, ere de asé, ítara foisa hamare, ínora mutu diyóre. Buijjó né? Ítara ar salak. Buijjó né? Ítara tura mura elom foijje, lekin ín elom foijje din hono koumor ham goríbolla no. Ín foisa hamaibolla. Endilla kissú manúic rang kuri zahot dilla ere lamai di, social media maze, Muúntu diyóre ítarar zoriya hodún maincóre kontrol gorí ítara foicá hamar. Hé, ibá share goró. Yián share, beci zorurot hotá ya. Hé, like goró. Íte foicá hamar. Hotá buijjó né? Ítarar lain ibá. Ítarar bos zibá asé ibá. Ítara. Hotá buijjó né? Ei hotá aró beci asé. Mui hoómodde ni kaka, mottú tojroba óiye de no, onorattú tojroba óiye de óibo. Ede fitina baz ókkol guruf or maze rangkuñror dóilla, rangkuttar dóilla, ítara boi táke. Manúic ibáttu sual gora kella foijjé añí hoó. Añí di de kuare Facebook or page ot diyé de no, sual gora no fare ban. Ibá zodi fora leká manúic óito, buijjó né? Ede goliyóre, Facebook ot goliyóre, cahar maze yián lekíle mottor aiyé de no ni. Te ede ibar foto loi de bekkún English or maze, Burmese or maze leká asé. Ibá sai no faitto, elomdar manúic óito, buzurg manúic óito, ibá en gorí no goilto, ede no saito, ar zonore fusa gorí gorí fitina kella gora fore. Hotá buzón né? Te iín bekkún buzí só onora, ei manúic iín óilde rangkuttar dóilla. Ó hone lamai diyé de, ó fitina baz tarar bos asé uá. Foicá hamar de, Rohingyare besi besi ítara. Lekin háleke ekkán hotá mone rakís. Rohingya kuwalot de ere tura ekzon Rohingya no. Kuriyar fuain ókkol, hé, 360 felangor Bangladecor Bangali zin Rohingya kuwalor. Buijjó né? Iín añí hoóidde iín hotá, iín istori sai hoóidde añí. Añí Mogor istori sai, Bormar istori sai, Rohingyar istori sai añí. Kabba tamma fori añí. Buijjó né? Añí bekkún stadi gorí. Rohingya tin borat gorí ek borat Rohingya tóri bide dui borat. Tura Bangali yó no óbi, Rohingya yó no óbi, sai ták. Muúntu ibá aiyér, Bangladeci ibá gorí aiyér. Bangladeci gaga goijjé de no ibá. Bangladecor uottú beci dhoóñr decor hát ókkol asé ere. Age ze lot faiba, añí ehón no hoiyúm. Buijjó né? Bangladecor ibá gorá baiyé de. Hotá buijjó né? Dekí ibá muúmikká age ze lot faiba. Borma yó onti unda gorí Rohingyalla fán ibá banai raikké. Hozon, hé, Rohingya, hare hare Rohingya mana foribó de. Min Aung Hlaing, Naingan Tamata boniyóre, hín gorí aiyér. Hailla laimmé. Añárar Daktor U Tahe sáb loiyóre de asé, giya goijjé de, boitók goijjé de, midiyar maze de asé, hotábattá hoiyé de, deikkó onora. Añárar enjiniyar U Tahe sáb, enjiniyar U Tahe sáb loiyóre, hailla de asé, endilla boiyóre, midiyar muúntu aiyóre, online maze hotábattá hoiyé de fúinno. Zará Bormis buzó, íba ki hoiyé yián fúno. Íba ki hoiyé de yián fúno, goto hailla laimmé yián. Añárar enjiniyar U Tahe sábe ki hoiyé, Tahe sáb ere bútore, decor bútore, militari hókumotor fúañti íba ehón asé. Buijjó né? Íba iye ki hoiyé fúno. Bormis, ar ere buzái no diyum ar. Ere buzái dile iín fitina baz ókkol, rangkutta ókkol de asé, hé, iíne kuttar dóilla goré. Tuitta maze Google loi fán goré, iíne de asé fitina goríbolla. Ei jahel iínore buzái diya de no óibo. Bout bosór buzái di, buijjó né? Iínore yá zuta maijjum de. Tura sai ták. Rohingya de boni no faribi, Bangali boni no faribi, sai ták. Age ze sai ták. Honikkattú kissú gorá no foribó, Rohingya dehá dibo de. Especial Rohingya zennú asé, íba dehá dibo de, ite Uriyar fuaye. Ite Uriyar fuaye, ite 360 Falongya, ite Falongya, ite Anikka dehá dibo de, Rohingya dehá dibo de. Sai ták. Buijjó né? Ham ín gorí aiyér, jahel ókkol.